Hi guys! So for today's video, barudiron mami nga saragwakon. Kon nakikita niyo, medyo madalumdom talaga yana hit panahon kay syempre, permi nag-iinuran nga diha amon. Yana nga adlaw, updi ako niyo kay syempre, adlaw han pambasura, sanglit igtitirok naton an aton mga basura. Ngan syempre, akon igpaparayaw an akon linabhan. Naglaba ngay-an ako kanina, waray ko la igpakita ha iyo. Bisan diri maadlaw it panahon, syempre, naglaba kita kay waray naman kita susul-oton. Ngan kon nakikita niyo, may bunga talaga it mangga, karasa pagkawat ito, eme. Ngan syempre, asya iton amon sura, prinito nga isda, badaw hin pagkararasahan. Ngan naghimo kita hin sawsawan kay syempre, marasa talaga it may sawsawan nga prinito. Kana, updi ako niyo, pangaon kita. Kay tapos naman kita maglaba, ngan yana, makaon anay kita kay para ma-energy kita pagkuan hin mga basura. Kay syempre, alas 9 na nga pangurason, baga ginaabat na it akon tiyan, nagin gugutom. Ngan syempre, habang nakaon kita, aton pagkikitaon liwat anay an prinito kay bangin masunog. Guti na la ngay-an ito, matatapos na kita pagprito. Ngan kahuman nakon kumaon, naghugas anay ako kay para malimpyo an aton lababo. Amo man la ito trabaho ngadi, hugas, kaon, katurog, tapos pagluto. Waray na ngani trabaho, kundi magpipinahuway na, magsisinelponon na habang nahigda. Waray kita iba nga ma-content, sanglit an akon na la pan-adlaw-adlaw na ginhimo ngadi. Balita, pira na ka adlaw ngadi nga mauran, dida iyo mauran ba? Kunta mauran liwat, eme! Para waray lugi, di ba? Ngan kahuman nakon maghugas, akon paglilimpyuhan an lababo kay para waray mga momo. Ngan katapos, akon na pagtitipigon an mga basura kay syempre para aton na butkon an sako. Adlaw kasi yana han pambasura, sanglit aton pagtitipigon. Pasensya na kamo kon maaringasa it akon voice over kay syempre mauran kasi ngadi ha amon. Ngan yana aton na pagbubutkon an basura kay syempre waray naman kita nakikita nga iba nga basura na igsurulod ngadi. Ngan ito nga pangurason baga nabagyo na gud man ngadi ha amon, badaw. Permi na la ako ginahagkutan, waray na ngani kahangkop, waray na ngani kadirig, badaw. Dira rumamay, masumo na la pagtinaklapon. Maupay unta hit pagtinagay, so adi na nag-uuran kay syempre marasa talaga yana hit mga pag-ininom. Mag-ano man kita, diri na kita nainom, nagbag-o na kita, sana all. Ngan katapos ko it butka, ako na ito ginkadi ha ubos kay para igtambak na namon ngadi an mga basura. Kay syempre, may truck ito niyan dida na magkukuha it basura. Ngan katapos tanan akon trabaho na, dinhi ak hit kwarto, tara, updi la ak anay niyo. Adto ngay-an na diri pa naka-follow akon, pag-follow na kamo. Ngan tubtob na la dinhi nga video daw, mga salamat. Bye-bye!